Ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda ala mathũkũmĩaa isionĩ sya Kyanganga, Kasinga na Ng'eng'eta kũya Mũmbũnĩ North, kauntinĩ ya Masakũ nĩyakũlya silikalĩ ĩsyĩmane na andũ ala meũtava kĩthangathĩ na kwananga lelũ ila syĩthĩĩtwe syĩseũvw'a isionĩ ii. Ĩngĩ, atwai aa ma bodaboda nĩmakũlya kana nĩmaelesya kana mayĩkala masyaĩĩsye ũtavi ũsu wa kĩthangathĩ ũendee na kũtwaĩw'a, mayumya ũkany'o kwa amũika ala malikĩtwe nĩ mũtuo ũũ wa kũtava kĩthangathĩ malelũnĩ aa. Dan Mwongela na ĩlivoti. Ene nthĩ aa maineenea vaa kĩsesenĩ kya ũkui kya Katũndũ nĩmaelesya kana methĩĩtwe maikũsĩĩa wanangĩko wa malelũ, ũndũ ũla yu maelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla maikũlya ene nthĩ onthe maumanwe na mũtuo ũsu. Nĩtũnambie ũthĩnĩa vava mũno nũndũ lelũ no tũthĩnisye ĩvinda yĩasa mũno. Na lelũ wesa ũka waseũvw'a na wekĩwa malamu. Na ũnatw'ĩkaa lelũ ũndũ ĩtemwa nĩ kwĩtha ũkilasya watemwa kwaua makatava kamũthanga lelũnĩ. Na yu ĩtĩ amwe yu ithyĩ talea ũndũ lelũ ndwĩanangwa tyemeĩka nthĩ, tyemothũkũmaa mũuo nũndũ wa andũ. Na kwĩthĩwa ĩtambie ũkwata amwe andũ aa natambotheesya vu Masakũ. Atasembany'a mbaka ĩloli, mbaka vu Masakũ. Ũu ĩla mekumya mũthanga ũũ, maketwa twanangĩa lelũ ndwĩsethĩwa wambatĩtye customer, wĩw'a mũongo waku ta ũũtũlĩka. Lelũ nũnaseũvĩtw'e, na Wavinya nũwĩkĩte nesa na nũtũlikĩilye ĩtinga yĩngĩ ĩtũseũvĩsye lelũ. Kwoou maumye lelũ ũũ mũthanga, kũseũvw'a kũla kũnaseũvĩtw'e ĩsethĩa kĩw'ũ kyũũ kĩkatema lelũ ũkethĩwa wĩna matw'ĩku. Lelũ ila syĩthaa na thĩna mũno wa kumya mũthanga nĩ kuma nĩ kĩsionĩ kya Kateve, Kyanganga, na lelũ wa Kasinga. Malelũ asu mo methaa na thĩna mũno wa kumw'a mũthanga. Kwoou tũkwatĩanĩe na sub chief witũ, nĩtĩkwĩkasa vala tĩtonya. Ona ũu wĩ vo, nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmeũthũkũma kwa vakuvĩ na asikalĩ ma volisi ma kĩsese kya Kateve nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amũika ala methĩĩtwe na mũtuo ũsu wa kungũla kĩthangathĩ ũtee wa malelũ na kwananga kũla kũseũvĩtw'e nĩmosewa matambya ma kĩ-mĩao vate ndĩi. Na tenda unya wĩtano tĩasya kwa silikalĩ na kwa ngavana witũ Wavinya na kũla ũngĩ, mũtũtetheesye mũthanga weke umwe lelũ, na andũ matwawa vaya mĩaonĩ, mũndũ ndakalekw'e mũsũo wĩthwe wĩ mũkase mwĩso. Ĩ, kwoou yu ithyĩ tĩyenda lelũ ũitavwa. Na tethĩa mũndũ lelũ ũla tũmwĩthĩa, we na mwĩko wake na kamii kake, no ĩmwe Masakũ, na vai kũtindĩa ithyĩ twĩyumisye. Kĩla tũũkũlya silikalĩ nĩ anake aa ma vaa kĩsionĩ kĩĩ kya vaa Kateve, kũla wĩthĩaa ĩvoka mũthanga lelũnĩ na mayambĩĩa kumya mũthanga ũsu. Na ithyĩ nĩtũũleana na kĩndũ kyu nũndũ malelũ nĩmekwanangĩka. Na ĩyo mbua ĩla yuie ya mbee, aũme nĩmalikile maumya mũthanga lelũ, na nĩtũmosie ta matwaa station ya Kasinga Police Station, asikalĩ makũna wĩa mũseo matheew'a. Kwoou tĩenda kumya wĩtano kana andũ ala onthe tũkwatĩa na kumya ũkany'o, andũ ala tũkwatĩa malelũnĩ maitũ, tĩkamosaa ta andũ ma bodaboda, na nĩtĩsĩ mĩao ya Kenya. Tei mũndũ twĩũkũna, lakini vai mũndũ ona ũmwe ũkakĩa atamina kũmwona, tĩkamũvikasya mĩaonĩ, akashungulikĩwa nũndũ wa kwananga lelũ. Kwoou ũkany'o kwa anake onthe ma kĩsionĩ, ngewa ya kumya lelũ mũthanga malelũnĩ, nĩtwalea ta andũ ma bodaboda. Twĩthĩnĩte ĩvinda yĩasa na yu tũseũvĩw'e, tũyĩtĩkĩla mũndũ ona ũmwe aindavie na lelũ witũ. Kwoou mũndũ w'onthe ũla tũũkwatya, ona ethe nĩ ĩthe yakwa, w'onthe atheew'e mĩaonĩ, twamwĩthĩa lelũnĩ, we kamii kaku, mĩko yaku yonthe theew'a vaya mĩaonĩ. Itũ tũnoete, na itũ andũ anake ma bodaboda ma Katũndũ ĩtũngama na silikalĩ ĩla yĩ vonĩ. Tũngame na asikalĩ ala tũmũtwetete kĩsionĩ na sub chief witũ, na tũimũkũlya nake atũkwate kw'oko, ndakaleelye, itũ tũileelya nake ndakaleelye. Twamaete vaa mĩaonĩ, ndakethukĩĩsya mũndũ, onthe matheew'e. Vai mũndũ twenda ekale vaa, vaa vai kwĩthukĩĩsya. Ona vaa vai kũmanthĩwa kĩndũ, ũlekye ngania. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ĩnaminĩte kwĩkĩa malelũ aya na kũmaseũvya, vala yu me mũisyonĩ ethĩwa andũ asu nĩmekũendeea na ũnewa ũthei wa kunya kĩthangathĩ na mavia ĩtina wa mbua kũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o.